Boleh bidan bisa. Anak cantik. Tanya cantik. Pantes nih, I Déwa mabeli negara itu. Kita masih ini. Daging swala batra punika tuan énten tios. Mangda prasida yang beli pada tangkil ring ajeng-ajeng. Ajeng titiang. Nggih, asapunika. Nggih, sampun. Titiang pacang ngiring kalintang ring Déwa sareng Ibu. Ngiring ring puri. Mangkin umum titiang manu polih sareng panyeroan. Pemujang, pemujang itu ngaji nih. Eh, yén nang manggung motor. Mau mawar, emang. Mas, kita nih mau nih. Eh. Eh, di kemana sih? Di kemana siap? Ini siap susu, ini siap kopi. Yang penting kan ini ya. Oke, oke, terus. Enak, enak. Enak, enak, enak. Jauh, Rayu, ya. Rayu. Hai, cewek. Gedénan jam, dungan jam, dungan. Hai, cewek. Bapakmu dagang madu, ya? Iya, madu manis. Kenapa dia masaut tuh? Kok tali gitu? Kok tahu gitu? Eh, gitu dah. Nggih. Halus manis bibih hati ini mau. Iya. Nah, sautin, sautin. Ayo, Bli. Ayo, lali, Bli, Bli, Bli. Ayo, lali, Bli. Oh, ngoyong ya, ngoyong. Wayangnya tuh. Ngoyong ya. Ngoyong, ngoyong, angut, angut, angut. Ayo, itu pati itu laku. Ayo ke pantai Sental, Bli. Sental. Mau sekali ada sental itu. Ayo. Nah, nah, bocah jangan lupa bangun. Dah. Dah. Ayo, madu meringan. Sapunika mangkin Ratu Palungguh Cokor I Déwa. Iringang titiang niki medal ring jaba. Sami katonang titiang prapanjak kuwi. Samuyut nyaku pantangan. Tur kasarengin pakedék-pakedék. Menawi ipun rasa subakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ah, Paman. Yén dia muntun atur Paman, sida bakal nampinin. Kéwala di temuané jani, Paman. Pang Paman sida nawang. Yén dia muntun atur Pamané, suksma nyak gelah, Paman. Apa carane kéto? Paman subakti marep yén gelah. Pang prasida rauh dini kajang gelah, Paman. Sekala di tepengan jani ada nyak sungsut kayun gelah pang Paman nawang. Kéto masih mungkasi Déwa, adi ayu. Apa kranané anaké buka beli? Mangkila anaké Déwa sing ada. Tuah ada di bakal maosang beli marep kéné, Déwa. Ai, nampang titiang, Beli Agung. Beli ni gaé parekan Déwa malih, malih titiang. Riki ajeng beli. Minab wénten sané pacang maosang beli ketiga ring titiang. Ayo durus wacana, Jang. Dosen lepas. Apa, Paman? Apa Paman prasida nawang kéto masih adi ayu, Déwa? Disubané jani beli bakal nuturang kapin Déwa. Nyuang ragané Déwa. Si malu nyak beli, si malu nyak nyuang rabi, wadalang terus putra sakéwala lancuran déwékan beli. Rabi beli né menjadi Déwa né. Suba ngalahin anaké buka beli. Lantas buka kéto, ada nyak beli né kéto masih atur Pamané. Pang sida nyak koné beli, kalih rabi beli. To, kranané beli nyuang ragané Déwa. Sakéwala di tepengan jani lacur nyak saja jalan beli né. Lantas ada nyak beli nyuang ragané Déwa, masih Déwa ngawadalang anak lu. Kayun beli né jani sing ada lén adi. Tuah apang sida nyak ada mani kuat. Nyejerang jagat beli, jagat adi né. Kéto nyak kayun beli. Inggih Ratu Agung. Sakadi wacana Palungguh Cokor I Déwa. Ring manah titiang dados pati jeng lagi. Sané mangkin Ratu Déwagung. Punapi antuk Ratu Déwagung? Urusan. Aduh. Puniki Ratu Déwagung. Ring manah titiang. Dong sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Sungsut kayuné sakadi puniki. Mawi nenten madué putra lanang. Ratu Déwagung nénten mrasidayang mabot malih. Ratu Déwagung, yén dados katur kakak titiang, pinih sané becik Ratu Déwagung ngabih rabi malih. Jurik tiang, doh tiang tangkil ring semeton Bapak Déwa. Tantangan titiang sang kasép tangkil ring ajak punika. Lugra, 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 Bapak Déwa. Nah, ya, Paman. Mangkin dumun ya. Puniki tak beli susut ring kayun. Rianto beli nenten udah putra lanang kan beli. Uning titiang. Titiang madué putra istri, taler ibu, sakémaon. Nika sampun pituduh Sang Hyang Prabu Prabu, punapi mangkin beli. Paman. Yén cara unduké busan atur Pamané, kéto masih Paman Anom, pang sida Paman nawang. Ada buka aturnya Paman Agung, bakal ngurip anaké buka gelah kalih rabi. Tunang mula saja Paman buka atur Paman. Sakéwala di tepengan jani pang Paman nawang. Paman sing sebenarnya. Dini aja Paman Patihan. Mapan gelah ngelah madan rabi. Sakéwala, da Paman salah tampi marep ring gelah. Né jani gelah bakal matari tiang adi gelah. Yén dia montonya atur Pamané Déwa. Jani pungkasné Déwa. Akéngkén kayun ibu. Yén kéto nyen atur I Paman Agung, beli lakar ngaliang I Déwa rabi menyan, Bu. Kéngkén. Ya, Bu. Sapunapi? Yén cara pinaka beli cara motor itu, bakal adéng-adéngang beli jaga gatuk-gatukan anggon gigi satu, ya. Yang penting neked gitu, Adik. Aduh, beli, beli. Sampun aku bos, ngegel. Hei, Beli Agung. Yén kéto nyangsel Beli Agung, aja, aja, aja. Hah? Dayang cai énggalan pedih kakéto. Tunas tuah mara usul wajiné. Sané mangkin, titiang waliang manah sareng Ratu Déwa Agung. Punapi jatuh Ratu Déwa Agung. Eh, Beli. Yén kéto ada Beli. Éngkén to seperbanyak. Sing nang Beli. Mau contoh né, tan buat kena-kena aku. Eh, Beli. Dong Beli beda-beda, Bang. Dong dagang Beli. Mau suluh malu. Yén nak aku, malah berani malih. Wan kénkén yang makin aku. Anak buat kalau di Indonesia ada. Ada nang. Tiang tutus mau ke video. Ke sini. Eh, no. Pasing saya bos lebih apa? Tadi aku bawa waké orang. Tunas mara usul wakéné, no. Sané mangkin, waliang waké. Punapi anu Ratu Déwa Agung. Lagi Ratu Déwa Agung. Mangkin pemojén Déwa, sané bilang-bilang. Asapunapi becikné Ratu Déwa Agung. Nah, ini yang Paman matur, oh. Kéto dari Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Nah, sebenarnya pada luarnya ngatur Paman ini baru gelah sakéwala. Di depan ada jani, dalam nyantu bekal sangetan besar. Dan jalan ini pada-pada harus dia menjaga gelah. Pang sida karogasan kembali Paris Kawi. Paman dia tulis saya ke, ini ngiring anak tim gelah, Paman. Ya, Bu. Sapunapi né mangkin, Beli? Énten adi bang parekan mrika kalih juk kati mokokan, Beli. Nah, sinampurang déwék Beli né. Kemarin yang ngaturnya Paman Agung. Né bekas né kan Beli ada ngelinggih. Sakéwala, jadi ada yang Beli kayak bukan gitu nih, busan. Anak Beli, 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 déwék Beli, Beli, gitu. Inggih, Budi. Yén sampun nika baos Beliné. Sampunang ngarep-ngarep paten pocol yang merabian mriki, Beli. Ya, ya, ampun, itu. Nu sekor déwa né, masih dia Beli ngambil ngaliang ikut rabi. Ngaliang déwék déwa né menyang, sing, adi. Wah, mula gak mau jagat Beli né, tadi bodega, adi. Memang sing kéné, bas liu yang akan utur kéné. Lan, mai ke puri, ring lah, Paman di puri, liu gaéné masih ada parakatan Paman. Saya jawab sih, Ratu Ramo. Nah, Paman. Urusan semua pada purian. Ini rabian ya, aku puri, Paman. Oke. Paman Agung, dua santanan, ngomong diajak rabian lain, rabian lakar ngayang madu, Paman, jadi gelah menambah ke Paman. Pekerja, Paman, ada diri, di purian lah jadi. Ya, nenek apa, Paman? Ada gelah, tunggu dulu dari Paman, Paman, jangan madu. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Agung. Sampunang Ratu Déwa Agung mamedih sekali. Nika nak wantah gegonjakan titiang. Gegonjakan titiang sareng Ratu Déwa Agung puter Ratu Déwa Agung. Bodong deh, Paman mau berjaga. Kalian gelah saja, masih pocol ya merabian mai, Paman. Madu, pasang gelah ini, Paman. Nah, yang itu, Paman ayo ngehe si pemandan gelah, jadi ring gelah puri, Paman. Iya, Ratu Déwa Agung. Jalan. Dalam aja. Ya, Bu. Puniki sampun rauh ring puri. Jantos dumun iriki. Tiang pacang tangkil sareng Yadi sareng Ibu. Menawi Menawi patut pisan sekadi baos ajiné. Né mangkin minab ibu lan aji kari mararian. Durus sampun I Déwa lan aji nami. Dados rumah. Né ayu itu. Yén dia foto dan berjalan ini model betul. Sing tanggal ke muri, kau tekan itu. I Déwa ngajak nak muani, yang sejati. Yén nak muani né ajak I Déwa naik muri. Saja jeneng ayu. Mila ragan ibu ngalih I Déwa. I Déwa tangkil, saget ngajak nak muani, yén tadi ajak I Déwa deh. Tahu nang titiang ibu aji. Sampunang ibu sareng aji salit arsa ring sikian titiang. Anak titiang puniki tangkil kasarengin nak lanang puniki. Nak lanang puniki boya ja nénten tios. Putra Ida Aji Agung saking Sindu Dwipa, mawasta Semara Putra. Oh, né, i jeneng bagus beli di sini. Nah, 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 nah. Ayo, tadi. Oh, dong cai parekan ngiring. Oh. Menawi patut pisan sekadi atur, aji titiang sareng paman. Nah, kéné né bagus dulu. Apa keranané aji utus i paman Anom pang sida tangkil di pagelaran I Déwa? Paman, terus wala patra, pang sida ngicén imun I Déwa. Nah, dua belas syarat set. Kayun ajiné pang sida I Déwa teka mai, Bapak. Ada nyak duit aji. Kamu dengan Déwa. I Déwa pang tata senawa. Ibu né Déwa né itu sareng dini duit. Sindu Dwipa lawan ibu nak musuh hilang di bagus. Né kayun ibu. Ajiné sing ada lah. Bakawanan ke aji pang mesti nanti Déwa. I Déwa bakal kejatuhan. Aji sareng anak Ada né Déwa né. Akan ngesian mungkin mati dari itu. Apa? Itu negara ini itu dadi Mesir. Sing ada dini, sing ada ditu tuak Déwa né Déwa. Man kéngkén ia namun tonya. Pinunas aji pada bikin Déwa sida pada Déwa. Sing ada kita yang paman. Ya, nak sapunika runtuh, Pak, tidak. Sampun ati wénten ane kalih sareng niki kantun. Mangkin kayun nak lingsir, mangkin nepukan. Saking jangkapan, arusan perlu pokok ini, sampun lulus, mangkin. Amin. Jadi bagus. Mula saja cara baos saja Déwa né. Pang I Déwa ketemu aja aja Déwa né. Alaki rabi wit kualan né. Mencet ibu Déwa di ditu né. Pamitan putra titiang aji lan ibu agung. Yéning sakadi asapunika runtuh wacanané ibu lan aji agung. Titiang pinaka putra sinah jagi ngiringang untuk naman kayun ibu lan aji. Dari ini dia mesti ngiringang kayun aji ini. Nggih, Pak. Nah, sakéwala kéné. Né bagus, né ayu ini, Bu. Titiang aji. Mapan aji suba man ngraos ngajak beliau ke Déwa, I Déwa suba mirengang. Man kéngkén. I Déwa terus senang karena dia. Beliau ke Déwa. Nenten bersiosan. Ya. Kalau contoh Déwa sampun, anak anak, anak. Mat kéngkén jeneng ayu. Aji, tinggalin ibu. Yéning asapunika sampun tindak aji sareng ibu. Punika taler Ida beli. Sampun prasida sida ngiring kayun Ajiné. Titiang wantah sairing Aji. Nah, dumugelang sampun baos kadi mangkin, pianak sampun prasida sampun jangkep, sané kayunang Karma Cokor Déwa kadi mangkin, Karma Gowidana. Nah. Sakéwanten wénten nunas titiang ring ajeng sareng sami. Nah, napa bakal raosang, Pak? Titiang kantun truna niki. Baik. Truna. Panjeroane, panjeroane. Ida anaké lingsir bekas préman. Lawan tato nih. Sing, sing tato. Kenapa? Biasa punya tanah. Mari gobleh, ada tutur ibu kita empat gobleh, kan? Apa dong namanya? Jadi ada mriki tuh, bangga, berak doang-doang, berak ngajak ngatep, ya ngajak pulas, gitu. Wah. Nah, kéné lu bekas Déwa nih, bagus Déwa. Kita masih di Ayu Déwa. Mapan semua pemuda saji. Déwa taler masih semanggup. Tekén pangidihan Aji Agung. Ini jadi lanturang sutresnan Déwa. Ageng-ageng kayun Déwa ini. Nah, daripada. Nah, Aji bakal mapuriang. Lagi urusan Aji. Mana boleh, anak. Eh, engkén, eh, engkén. Yang ini ngoyo. Maksudnya? Sarupan lebu. Hidup nang ané mati lén. Ah, mana, mana? Adi ayu Déwa. Kadén Déwa suba. Mireng napi sané kabaosang Aji lan Ibu Agung. Yén dados beli nyuwun, tapi kéné Déwa Ismeken kawales buka tresna beli. Yéning inggih tresna titiang sakénang. Sampunang malih beli sumanangsaya. Tresnan titiang sareng beli. Semarané titiang kacunduk sareng ragan beliné. Irika sampun metu rasa tresna. Boya ja sangkaning kajatukarman beli sareng titiang. Tresnan titiang sareng beli metu saking manah sujatiné. Inggih, Adi Déwa. Yéning sakadi asapunika manah kayun Déwané, marasa ayu bagia ngrasayang Adi Déwa jani. Né jani, minab joh suba pajalan iraga jadua. Lan jani mararian. Lila, sebet kayun gelah, Lila. Minab iwang. Titiang ngiringang Palungguh Cokor Déwa terus kadi biasané. Lila. Nek ada Nyai suba nawang. Mapan Nyai ngiring gelah uli cerik. Dia mapan gelah jani suba duur. Selain tiban adané umur gelah, Lila. Kayak ké jani kondén gelah ngelah tunangan. Nah, paling ké tunangan gelah ngelah, Lila. Nak wani ya besik sing ada nyak ke ngajak gelah. Napi kawinan itu, Ratu Agung? Nih, suba. Ané ngranayang Yén lén, ibun gelah lila. Nak kanjaké suba nawang. Konyangan kanjaké suba nawang. Nak gelah ngelah ibu ririh. Inan liaké dini di Widyapura lila. Bénjang. Yén medal ibun gelah, jeg tengilin nak. Pendetin lila. Nggih, kolok, Nyai. Neng Ayu. Aduh, aduh, jegég, aduh. Dija malih, aduh, Ratu. Oi. Neng Ayu. Ya, namone ya jegég Déwa, Ning. Wéh, cara cenik kedebros, kedebros. Ning. Kéngkén apa, Ibu? Bi Ratu bangkras, Ning. Ning. Ya, namone sayang ibuné marep kéné Déwa, pang aku sarwa bungah. Ning, makejang, redep, Ning, cén ada né sing redep. Menakui Déwa kuangan, Ning. Nah, sekarang Déwa matur. Ibu. Makanya, Ning. Ibu. Kéngkén. Sarwa bungah panganggon tiangé. Men saja. Sarwa ngredep. Sing kuangan mas. Nih. Nih, mula saja, mula saja pisan, Ibu. Pak, apa? Kémaon, Ibu. Asiki yang kurang, Ibu. Asiki. Apa nih? Nak muani. Nih, aduh. Ada nak apa? Ya tahu-tahu nak muani nih. Nih, Ayu. Kodokné Déwa ada nak muani gitu. Nggih, Bu. Yang nak sampun kénten. Kéné kok keliwat, Bu. Nggih, Ibu. Ibu, tenda adané. Nggih, Ibu. Dik, Déwa yang ada nak muani. Udah kan adi. Lima, dasa. Sida mana, Ibu? Ibu, lima, dasa. Aja. Gini. Maklum, udah, saya pegang. Sini aja. Kan cecek udah jawab. Absik. Ibu, asiki manten, Ibu. Tiang nunas kapining Ibu, rerehang tiang somah, Ibu. Nah, sini aja. Yén sing kena Déwa ngalih, aluh ban ibuné. Yakti, Ibu. Sajan, yén kena Déwa, yakti Déwa ngorang né. Pak Murna. Pak Mur. Dadi aluh, dadi aluh. Inggih, Bu. Yéning kénten, tiang nyusrahang sareng Ibu. Punapi ja antuk Ibu? Titiang yagi, titiang ngantosang ring puri, Ibu. Nah, cening. Lautang Déwa ka puri, depan. Udah, apa ibu aja Paman Agung nih. Ya, Ibu. Bibi, ini putranya, Bibi. Iya, Bu. Tiang pamit, Ibu. Lautang aja deh, Ayu. Ah, Bibi, iring lah. Iring, Bu. Yén amonto jani, yén aja deh, Ayu. Panten tak wani abesik, prasida bani Déwa. Pakai wali jadi, pamana jan ajak papituan. Yoi, Paman Agung jani ajak. Paman Agung. Kan dateng, Paman. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Dados pranggata pisan Ratu Palungguh Cokor. Mangdané déwék titiang tangkil mriki ring ajeng Palungguh Cokor. Minab wénten saking pacang karuduhan waksana. Nah, inggih, durusang Ratu Déwagung mabaos. Nah, Paman. Makrana sarat telah aukin anak kuda Paman. Kéné, Paman. Cening Ayu, begitu koné ngalih rabi. Paman nawang. Doi Cening Ayu Larasati. Suka pada Pan. Rabi uling itu. Putran dah uling. Dia Sebaru Putra. Tuh tanya sakit kayang bae punya. Yén kayang lah, Pak Cening Ayu tahu ya, coba rabian Paman. Dia jadi. Apa itu Paman, Paman? Lugra, lugra, titiang Ratu Déwagung. Sakadi wacana Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Déwagung sampunang sumandang saya. Kadén Ratu Déwagung sampun sira Paman Agung. Yén antuk panumayan sané mangkin asapunika. Makénkén, Paman? Sané mangkin Ratu Déwa Agung, tunas titiang mangda mapi-mapi suka. Nika tekén anak mantu, mangdané nglatamba kemu ka tengah alasé. Sampun ipun kemu ka tengah alasé, sampun pastika. Sampun pastika sing bakal mawali-wali. Oh, kéto, Paman. Saja. Saja ada kedulan Pamané. Nah, yén kéto pasti dengan kasih jalan dari puri, Paman. Sakéwala Ratu Agung. Dong napi nika Ratu Agung? Cicing kongkon. Saja, Paman. Tapi bukan, kan? Itu bukan, ya. Nah, yén kéto Paman jalan puri, Paman. Ayo, Suksma dahat pisan aturang titiang ring beli. Beli sampun prasida sih rauh iriki ring purin titiang, tur malih jenek iriki ring puri. Suksma dahat pisan aturang titiang. Adi Ayu Ida. Ayu. Ternyata buin lantaran. Sapetekan beli dini jagat Widyapura. Tuah nénten kedotan buka urip Idéwané. Nanging untung tetujon beli rauh iriki ring Widyapura. Tuah nénten tios jagi ngrereh aji. Kadulurin antuk pasuécan Ida Nak Lingsir, ajin Idéwané, pang prasida beli kalawan adi kajangkepan tur maning beli kapicayang ngamel jagaté dini. Rasa manubagian beli, suba genahan beli di papan beli. Beli Agung. Titiang taler asapunika. Rasa bagia pisan manah titiang. Sesukat nénten beli iriki ring puri. Rasa-rasa bungah tanpa langkung. Wareg tanpa neda sikian titiang. Beli Agung. Inggih, Adi. Dengan semanah saya ring sikian beli. Raja iriang beli pacecingan iriki ring tatahan. Inggih, durusang beli. Cening Ayu, apa yang kamu ini? Ayu, Ibu Agung. Cening Ayu, kita masih ini, Cening Bagus. Ampura yan Ibu. Mapan Ibu ngumpul anak Ibu ke Déwa. Rencana kalinya Déwa mesti. Ten punapi, Ibu? Kéné, Cening. Napi nika tampané Ibu? Yén duduk saya Ibu nawang. Jalan oké deh, Ibu ngalih kamu nih. Pakai dia bisa dia apa sih ini, Bu? Nggih, yén sakadi asapunika runtuh pujan. Misadia titiang ngiring madep gelis kénak tanah Ibu. Nah, kénkén cening ayu, misadia Ibu mangkin di Déwa Nirti. Ibu Agung, yén sampun asapunika runtuh wacanan Ibu, titiang wantah satinut Ibu. Nah, yén kéto, laut apa Déwa? Ajak déné Déwa ini, pang Ibu lakar ini. Durusang Ibu yang. Adi Ayu Déwa. Inggih, Beli. Yén sakadi asapunika runtuh wacanan Ibu. Pastika sampun Beli mangkin ngrereh tamba temu ka tengahing wana. Tunasan Beli ngiring adi, lanja ras titiang Beli dini, pang gelis nyen Beli ngamolihang tambané. Inggih, Beli Agung. Durus sampun Beli mamargi ngrereh tamba. Banggiang sampun titiang iriki, pacang titiang pamargin Beliné. Mangda rahayu, mangda prasida gelis polih sané madep tamba, Beli. Inggih, Adi Déwa. Lan Jém. Mangkin maparidabdab ka pajalan Beli. Durusang Beli Agung. Ya saja, Paman. Rusaklah kéto bisa lah. Jani mapan dina Sukra Kliwon, jani suba kalah gelah lakar masolah, Paman. Nah, yén kéto, da nyen Paman. Abih gelah, Paman. Iringang gelah. Pang sing ngalah, pang sing ngalah, karet jalan ini lah, Paman. Iya, titi pengliakan pamekasan, lalu pecarakan. Mangkin, kandang marang menu, Widya Puri Raja Pakita. Sakit ati ningang, agung dosa kurang pati Pakita Widya Pura. Iya, iya, betul, betul. Kita jangan lagi bebas. Apa ningang puri panggungan yang durga? Ring puri séta, mangkin ngawata. Ya, akan aku kami. Iya, kita. Léak Putar, Léak Bang, Léak Jenang, Léak Ireng, Léak Mancuang. Pagi ke mangkin. Ah, iya, iya, iya. Kakang doang. Iya. Masuk ke dalam rumah dia. Dia ada bukan apa. Boleh satu kali. Aku boleh dikenal. Ke dalam rumah ini. Anak itu dua teman. Ukuran aja gede-gede. Anak beli takut. Iya. Yéning indik pariolas beliné. Melati ring sikian titiang. Beli sareng mikayunin susukan titiang. Iriki genahang titiang ring sibaluané. Sakémaon sampunang beli mabaos asapunika. Beli titiang pastika pacang rahayu ring margi. Sané mangkin, punapi tetujon beliné rauh mriki? Indayang beli mabaos. Jadi, nah, ini jadi adu. Presida datang nadi, ane lakukan. Ane. Galahé sampun lintang dados titiang sampun maosang. Titiang nénten prasida ngiring kayun beli. Sané mangkin malih beli ngrungunin titiang, titiang nénten prasida ngiring kayun beliné. Pun tengok, supirnya saya, Pak. Ada gelas, ya. Ada gelas. Bin, bin, sing nyak. Bin, tolak ini. Mangkojo. Ada gelas. Merayu ada gelas. Masih. Masih ada. Bantai. Bin, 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 bin. Nah, ya gitu, karena jadi tugas saya untuk paling jelas, apa ini ada jelas. Ini mesti ngandel, nah, ini, nah, jadi dulu ini. Nah, ayo, ayo, ayo. Nah, itu, itu, ayo. Itu lah. Paman. Ya, Bapak, titiang, Paman. Ayo, dia kan waktu bangke yang ngatur, yang. Oke. Ratu Tokong Putra. Dados Pungut Dewa. Sahasa larang angin Pungut Dewa. Dados Pungut Dewa. Niki angin Pungut Dewa. Ratu Tokong. Banyak wénten anak istri dari siosan Ratu Tokong. Pak, boleh mencari Ratu. Matur dan gedé. Gedé kenapi tu? Kalau malam, pada temu apa? Jadi, sini apa? Nggih. Itu meliputi. Nah, ibu tiang nak demen saking Kiai Adi Bagong. Niki, Adi Bagong Dewa. Ya, Bagong Dewa. tanggapnya. Biar di rumah saudara. Mau latihan iki. Apa? Lah, eling-eling aku, saudara. Ampura niki Gusti anu. Nak Gusti tiang rumah walaupun ia menyama mekengken nak ia demen. Pak Tunggal. Man. Nang orin Gusti cainé. Pang benah-benah Gusti cainé. Dadi ratu. Man. Saya dini dadi ratu, Man. Dadi parekan atau bawa? Saya sing nawang. Dalam putra pujanakan. Kau wajar, Jai. Kau adil, ya. Aduh, Prabu. Yén asapunika nyatur kuasa déwa, saja ngrereh narin kuasa déwa. Nek mangkin titiang muni ayang ajeng kuasa déwa, pang presida nyang ajeng kuasa déwa, muni Ratu Prabu. Enggak. Wih, aku orang ini gitu. Maaf, ah. Lurus, Pak. Aku orang ini, ini lagi, Pak. Ya, ini. Dong, dia sudah bagus loh, dia mana? Yang apa tuh yang nomor sebab kalau tuh nomor ya. Lagi kemudian presiden akan ini, aku ini bapak aku, maksudnya gimana? Bapak di dewa, udah bicara. Bang sini mana di atas nawa pembantu sejatinya ini. Boleh saja dan dia di dewa, benar akan ada. Sawaga kita lagi. Yukti sekali atur Paman Anom. Ida beli berada sekian titiang aji. Mangkin nuwun ya aku. Iki jeneng bagus angkara pati karo rupiah, iki jeneng ayu kan kami. Yen manah titiang, betul. Ini banyak. Kan maksud mari kosong. Iki tak pacang kan asale beli. Lah kok bahas okan pilih itu. Denan lalu ini. Papan bos. Icene rayu, ya Allah ini. Di dukungan jani, beli nak dulu. Sakéwala nyak kéné nyak aku. Don aji pang sida nawang. Yén dia mundur dan dia tidak mundur, tentu waé. Pantes kali kalah aku, si mati. Kadén niru nawang, yén hari ini. Tur maning hari ini dulu semua kejam Bang Haji aja. Dia di demo di tulis di Bang, pantes kali dia nawang. Nah, kadén kéné yang berjalan di demo, kan main. Maka usaha dulu. Lantas pada di demo nawang ini, yang lagi bocah. Ya, Bu. Ini kenceng kan mau sebenarnya. Don, yang setuju yang beli yang kuang paling khusus ini jadi ayo. Coba nanti yang tak setuju, Pak, ini saya mau nih. Langsung jadi kan. Ini nama apa sih, Dewa? Kéngkén kayu nih, Dewa nih. Mawinan teka mai. Gula lakar matika. Ya, anak aji nih. Nah, itu karena itu, Pak. Ayo, yang kedua, ya, anak jauh. Lakar, bakar, rapi. Tuh, ada yang. Raden Kang. Sudah kéné ya. Yadiastun pang kuda jadi déwa. Manten beli suba madan majanji, pang mesin yang beli ngucap uji ucap. Beli suba majanji ngajak pianak i déwa ditu sida bakal kenal. Kalau sida kan mungkin linggih rutus linggih lah, linggih ini. Kan sini lagi déwa. Iya. Mapan Aji suba madan sumaya, kéto masih déwa madan terselin tersenai. Sudah, i déwa sing kuat bakal ngajak pang beli ngajak ada déwa. Aji, yén asapunika suécan Aji marang kapining titiang. Titiang wantah suksma ring Aji. Jago, cutet titiang tan setuju, Beli. Paman Agung. Kawan aku kayak buang sejak. Paman Agung, dé mapan prasida suba mangkiang rabin gelah. Pidan gelah majanji kén paman. Yén paman prasida mangkiang rabin gelah, ampun kenang paman. Kedudukan ada prasida gelah isiné paman. Kan asa dé pangkudan gelah, lakar serang gelah kén paman. Kénkén, kimun, yén kekimuné, aki kekimuné, sing ada paman los dan panjang, pamekasné janten gelah jabang. Paman, ini gelah, sing gonten. Sapunapi niki dados pertiosan jagat. Tiang, tiang. Yén sakadi amonto makelo majalan gelah dini tengah wana. Nggih. Kondén masih pedas ban gelah makatang muga tambah. Terus mari, kaya menyang ini. Pesu dan ida anak aku, pesu dan anak aku. Oh, santekan nuwun ya. Gini, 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 gini. Masuk, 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 masuk. Eh, jangan tadi. Ini tetap. Aduh. Adi ada nak laku kéné, Bibi? Bibi. Bibi Ratu Betara. Adi ada nak laku kéné, Ratu Betara? Aduh. Patuh pada pang gelah ané ngelahang nak bagus nih, Bibi. Bagus. Sampunang terus juga menghayal. Awak sakinya ditu. Tadi menghayal sing kéngkén. Ini betul. Nah, tulungin kan ayu nah. Mangkin, Bapak. Tiga bulan. Ya, jani lah. Iya, Bapak. Magending, Bibi. Ah, magending apa ya? Beli Agung tuh. Oh, Beli Agung. Oh. Beli Agung sayang. Biolas temanin tiang. Beli demen jak tiang. Yén beli demen jak tiang. Tiang kal sanggup buktiang. Tiang majanji ngaé beli happy. Mayasin ati. Apang jegég cara mamati. Sing kéto, Bli. Menengké. Ngayahin beli. Satu malam lima kali. Aduh, yéné satu malam lima kali bisa kéto berjalan. Lén. Jago. Mungkin, mungkin. Kurené jajanan sing ada angin. Maksudnya? Tekep terus ini. Tekep, buka, buka, tuh, ini ya, terus. Jago. I love you. Nyén kena gua I love you, nyén ada nih. Nih baru bonsai nih. Awak ci bonsai. Pada nih, pada sing bonsai, wah patuh gitu. Yang ngigel mencucuk, lagi mencucuk. Bonsai? Nih, mau nih loh. Lah kan ayo. Itu udah deh. Bonsai. Pengantin cai. Nyén ada cai ya? Hah? Nyén ada cai ya? Banyak nyangket cai ini. Ban? Cang. Ao, belum takon. Baju. Oh, goblen. Oh. Adi jelék kéto, patuh seradané no. Hah? Jelék kéto, patuh seradan cainé. Oh, jelék. Berarti. Baik. Jago. Yéné juang bisa baru nganten wani aun ramone. Mantap cai. Ya munyi kan cai yu. Meni engkén nilsan nih. Beli Agung. Yén beli kayun sareng titiang. Titiang jagi ngayahin beli, beli kayun beli. Mau ya beli ya? Mau ya. Beli ten kayun? Beli nolak tiang? Oh, beli. Aturin Déwa Agungé. Déwa Agung. Tiang nak tresna kapining beli, beli. Olasin nak beli. Temenin tiang beli. Yuk, ati yuk, yuk. Jénten, jénten carané tuh angsuang kita mah. Anggapé Krisdayanti nih, Bos. Ya, beli ya, manten yuk. Ayo, Bu, ayo buang aja dulu. Wéh, cai. Biu-biu kan cai tuh. Jangan ngajak beli lah. Nah. Pakai kendi. Beli Agung, saya bakti. Majunuk sareng beli. Titiang, puniki titiang kalantung-lantung ngrereh ipok beli. Mangdane beli uning, I Aji ring puri sampun kapademang beli sareng I Patih Agung beli. Uninga cai, Ida Anake Agung kasedangkan pangapit I Patih Agung. Wadah lingsir. Oh, duk puniki beli sampun uning. Yen kenten, mangda ten kasep pamargine ngrereh ipok. Ngiring beli. Yen asapunika, Ratu Rauh ngiring wantah sukan. Ayo, Pak. Sing madaya gelah. Kene lacur gelah iki bibi. Ajin gelah saling gumanti-gantingin gelah. Sejati taler ninggalin gelah bibi. Rasa ten prasida ban gelah lanturang urip jani bibi. Nawang titiang Ratu Agung Istri. Bibi sareng Agung. Ajin Palungguh Cokor Dewa sampun kapademang. Saking mawon Palungguh Cokor Dewa kari duweni putra Ratu Agung Istri. Ini beli gelah kayang pejani kondén masih mawali. Minab kawéntenan dalam. Beli Agung. Ring dija beli masenah mangkin beli? Sampunang Palungguh Cokor Dewa sungsut ring kayun Ratu Agung. Ida Déwa Agung Putra, pastika pacang mawali Ratu Agung. Dumadak ja beli. Iya, Ratu Agung. Nane mangkin, sampunang adi sungsut ring kayun balen. Santukan beli sampun iriki, pastika sampun beli jagi didihin Ida Dewa. Punika taler beli luas nglurung tamba wantah winayan Ibu sareng Paman Agung. Patut pisan sakadi baos Aji Dewa. Santukan beli né wau sampun kacunduk sareng Aji Dewa. Tur malih beli sampun maan pawisi saking Ida Sesuunan indik wicaran Ida Dewa. Sampun asapunika. Makasami parindiké sampun niki. Iya. Sané mangkin, niki titiang nénten madulé sira-sira. Cutet titiang, sampun déwékan titiang kapining beli, Beli Agung. Nggih, sampunang sumandang saya malih, ya, Dewa. Santukan beli sampun mawali, pastika sampun jagi nindihin jagaté dini, pang prasida rahayu. Mangkin sampun abdi. jagat Widyapura, Paman. Inggih, né winayan Paman Agung sareng ibun gelah ditu. Pang sing énggal luh panagaran gelah. Inggih, matur, matur, matur. Jadi kan sampun gelah. Inggih, terus, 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 titiang ngiring. Paman penabuh melérén mara magambar. Melérén, melérén kan foto to. Lo gambar aku tinggal to. Dia budak, budak, kosan ini. Oh, betul nih. Betul. Bukan rencana nur nama. Ternyata musuh. Oh, jadi dokumentasi ya ini. Paman ini aku paman. Suara apa? Suara apa? Aduh, cair.